hôn sang min lối sân lệ cần tua thiam một lâu lung lai ana xin cùng su tăng lâu her liam mạ se izun ngay qua nang kabang silo mga idulay lim sai kan rel thelo lung lai na him ni kan tong velo nang ne na kan na san na lai khum kabel chang ni hianin e luai thi kanu bianga mitui luang le chi thei chang ni se kyang len ve kanwa masin ma se shing nun hian kong bin la hong sak ve si lo kum su tam lo her liam ma se izun ngai qua nang kabang si lo mga idulay lim sai kan rel thelo lung lai na him ni kan tong velo nang ngai ren hian a phiruaya an zal na chipia leya khane azal ve thin sin kapa thau to ro ti in o au lom lom chi lei nat lom ni atwa ran van pui achin asin su tam lâu her liam mạ se izun ngay qua nang kabang silo mga idulay lim sai kan rel thelo lung lai na kan tong velo atoperan chuan mo du lai katel lo hian him bi donen ni nang nen lo chuan nun hi akim thei si lo tra khwa sei don nghe lấy rượu min phân dâng nghe mày ngài chung gieo hiền mong tra thì ngài lệ tri cùng su tăng lâu her liam mạ se izun ngay qua nang kabang silo mga idulay lim sa